Qhov no yog nas npem nkais na, npem nkais. Kuv tuaj pom cov me nyuam yaus no lawv cuab laib na, cuab cov ntxiab hlau ib yam nej pom ntawm no yom. Tab sis tus no tseem ciaj ciaj no, tus no tsis tau tuag. Npem nkais ces zoo li no xwb na. Zoo li no tab sis nej coj mus ci tuav kua txob noj qab kawg thiab os. Npem nkais na yom, peb Hmoob mas tsis tshua nyiam pes tsawg tab sis tej nyuag pov thawj Los Tsuas tej lawv nyiam heev na cov nas no. Lawv coj mus ci tuav kua txob qha zoo muab ci tuav kua txob xyaw ub xyaw no ces qab kawg li thiab, tus txawj ua yeej qab kawg li thiab cov nas no. Vib thim cuab na, cov nas no ces koj cuab ces cuab kaus npaum los mag, cuab cov ntxiab hlau no los mag na. Tab sis vib thim cuab koj yuav tsum muab tsis tsawb chob rau yom, vim hais tias cov nas no nws nyiam tsis tsawb heev. Txiv tsawb yuav tsum yog cov txiv tsawb hmab uas tsw tsw qab,